Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Hadirin jamaah tarwih yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tusyukur maraja lau risisi arajangan na Allah Subhanahu wa taala. Rigau angkata nawiring acan ningang ati nania tepat si mata-mata nato pada engkah hadiri rilalan na iya onrong napa barakai Allah Subhanahu wa taala. Benenge tania tepat si mata-mata, benenge tania tepat si mata-mata ri Allah Subhanahu wa taala. Naule kapang mata na iwatak kalewe jokangang ya lewe mahadiri kiwi rilalan na iye onrong na pabarakai Allah Subhanahu wa taala. Iya na tu nama kada Allah Subhanahu wa taala rilalan na kurange ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Sinin na tau matapae pancajiwi asak barakenge nania sempajange ista'inu bis sabri was salah onrong melutulu ripung Allah Subhanahu wa taala. Dena kada pungala taala sinin na tau mawatange sinin na tau magalae sinin na tau mawatange ya dena kada nasaba magay wadi jajit ang katau mawata watakale magala naule makka gabae 120 kg naka sipikulu lebih naka aku tega oto oko agesene oko oto gremese tania oto tare naka min riase oto tare alalena maka pak 120 kg. Tapi ketika dia disuruh sujud menyembah kepada Allah mata nak mopi ulun na pasujui magai dia pigaga tepak si mata-mata. Yana tu nama kada pengolau pak bangi nariko bangi pak bangi ipu bali wi maka dia pak bangi hayya lam salam age bolengi ipu bali maka dah la haula wala quwata illa billah. Hayya lal falah ibali makada la haula wala quwata illa billah. Aga betongan la haula wala quwata illa billah de gaga awatangang de gaga apa kulyang sangadinna ila ullena Allah Subhanahu wa taala. Makanya aja tahirapa angka tahu kasih kojo ke dena nama kanja batina jokka dena nama kanja silampuna lekakna tatungi denulai mitai tatin rebitina dada alena tapi macenning yatin apa puli sempajangi nasaba angka sepak si mata-mata lauri Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ipat terui kisah tawaniriolo
Wattunna wattunna ya wattunna yero denre lo pemakun rai mate ni indona malase indona dena lo mitai mate ni indona dena lo mitai gangka nama kada mana tawe dena gaga pada anak-anak liwa dorakana ma pakai modelena malase indona de gaga lo mitai mate indona de gaga lo mitai degaga tau tamakada anak-anak paliwat dorakana tapi riwattunne pangolo ri Nabi sallallahu alaihi wasallam ijelaskan makade magero makade engkero pasanna lakena makade lakena aja musalewi bolae aja musalewi bolae narikode pa gaga rewa aja musalewi kampunge narikode pa gaga rewa aga na pobali Nabi sallallahu alaihi wasallam terutama di tama-tama labiku ia punne anak makundrai ia kopurani napalakai napallu binengen anak makundenna pabu ibu ya ditagama tinro ya agan aseng Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan sampai idi la foto motoa salah pahang imatu nari kupurani ipallo binengen anak makundeta na yero na makundeta malada batena maturu lauri lakena na ya lauri di la foto motoa aga nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam riga wangkana na ipalla banga riolona sawai maka de Nabi sallallahu alaihi wasallam yetu to motoa yaitu la foto motoa mutamai suruga pamasena pang Allah subhanahu wa ta'ala na sabab punnewe anak makunrei yero anak makunrewe malada maturu lauri lakenna subhanallah makanya Pak Bu aja tahirang maka damaki yemana runa seru sikonga na purana opalake nasa isiti mardaleta bimarleta den anang kada jali nga aja salah pelahang wadi jaji anata tu maladai maturu rilaken itu yaitu matu patama ki suruga yaitu matu panya menyamangi nadeta sedingi waleta jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala maka nang kapu tu biasa tua ko magasenne ye ko melo ni napalake bini anak makundrena ya melo ni napalake anak makundrena biasa tu desi ko adik ne ke to agasane to lapai desi ko ya biasa i pertama lipa botingnya pertama lipa pitun rupa lipa sabe lipa aga ko mi pitun rupa napa maka bitam maka de nirno podang na bici na makundren aja melo na kala matu lakin maka dia ne loreng ni tanra lakinna toma pakai medelena na pak guru anak makundrenna madora kari lakenna Pak Bu jaka masalahan ki mati ta pak guru anak madoraka maka sesekali matu rupa tawe ya lanjutannya sesekalena matu rupa tawe ya naritu sesekalena makundreye rega angkana de na pide celori lakenna masa sekali matu magai nasabayir lo pemakundai narampe Nabi sallallahu alaihi wasallam isa sallatil mar'a hamsaha nigi makundai makanja ni sampajanna wa shama syahraha napugawi ni puasa ramalanna wa hafizat farjaha najagaini ketawanna najagaini harga dirina wa ataat saujaha makanja ni batena maturu rilakenna ieu la pemakun rai arua pintuna suruga tanya 10 mendre 10 5 kue ya arua pintuna suruga surut tamewi alena mani tega na tamewi tega ni jadi ini makun raye ye komelo kita masuruga detona perlu kilo mala agasan lo bombuni diri ya kekajaja pak maku keko Jawa makun rai bom bunuh diri melolak dan nikapata masuruga ro nah kan doktrin sale umrona mak guru sale guruna ya angka berita beredar makun rai lakenna surai ya sure kebetulan ngero kajang desa kajang agana guru kega pole jadi ini tahu agasan ko melo ki maguru agama
na dina juga aga pada ronang kana ro amanana guru tarwe pasantren ne guru ta aja ne musa palenge lasa mi ko melo kisah palenge ye amanana guru ta na tarungi baraka kom kampota he ye ye na tu sulone di kampota na fana pana idi dena jampa bengi jagaiwe ma depu marapu kampota matu idi na rekode ta jagai madecing sining umasale akhirnya lebo bunuh diri ya nasangi makade masih jatah masuruga kalau bunuh diri padahal makade nabi ta nigi makun rai makanja batena maturu rilakena yaitu makun rai arua pintu na suruga surut tamewi tapi kong kamakun rai maka dokat dokolakenna au yana tu matu masa sekali kegana makana pu biasa tu makun rai matu rane tu mega apalanna ne makun rai magi ne mega apalanna ye biasa ko ma melo masumba bapakna nale dua sio nale telu sio na parese jolo dina kadage tu na kada melo ki masung ba ko masing na kada magana milala de na telusiu tu malah sisiu na malah jadi kuna sumbangan ni telusiu tawana bapak sisiu mi matu tawana makun reye magai niat na bapak telusiu makun reye sisiu mi na nan ya ko melo masumba 5 juta makada mi galak dai situ gaga ye liak balik ko masumbang mana sedina juta masumbangan au di mana tu sining umat salam lebih kung keriya masiri pung Allah subhanahu wa ta'ala apa rupanna makun reye makun reye tulis rana kapacalan na pung Allah ta'ala nomor sidi makun reye ye makasarai ada-adan na rilakena katometo tu pak makun reye kumanen na ilakena samana dina kita na caw masih na jai ibu anan nengi laketa bu coba bayangkan bu laketa bu liwat teko na pole darah lo darah mak bingkung matora mak dakala de panasau takko na kasi puruna na pemelo minriasi bulana manenna ni emak na yase namo tau bibi kapa manen nato namo tau pipi manen nato ye makasrai nak kada-kada lakinna ye meneko pak di sisa-sisa mana nang kamulyang ulawang padahal purni lang upoto beroncong puresiela poto beroncong yella si poto Dubai puresiela poto Dubai de nang kanita iti papi de Cina lakina de nang ka pak pak nariko angka urani lolonga makun rai agi ni ta ye melo nali agi ni kalinga yelo nampu kangka agi ni ta boleh balana ye melo nali ni ta boleh bulana mali kulkas melo mali kulkas ni ta boleh bulana mali komprogas melo to mali komprogas pura sila komprogas melo si mali otoras pura si mali otoras melo si yelia amas agi ni ta ye to melo nali agi ni kalinga yelo ye to melo nampu kangka namo apa batu ta idi oranewe rapato deni lipukang kang mana ki buai mandrasa ki kasih sini na tumatoma lebih pertama makun re makasara ada rilakena nomor 2 terlalu membebani suami ya malah ada termelo ya bebani purasi pak irwita beli boleh pak mak jilbab sise sesiwita pak mak si melengak jilbab sise sah itu na kasih lakin na sabara na nalia kasih kalau mana nindrangat di okobos na ya na kudangi bini na kada age itu na makade bini na age itu na kada anu uang THR padahal nindra kasih dia na kudangi bini na onro melo na panyamanyamang bini na nalyang jilbab sisesa tasi di juta lina dewi sengir sesiga juta 2 juta kalau mana masih selakena namo jilbab sisesa dena manigaga masih selakena yang penting jilbab sisesa mui bini na sini teman-teman lebih terlalu membebani nomor 3 makun rematu tulis makun re tamari larana kapacalana pengala taala ia nari tu tau de na tutu ya urana
Dena sampai orangna mak bilang-bilang masui seliwang, dena jilba, dena tuti orangna maka makun rema pakue modelene yena matue masa sekali ria sermon rina pengallahu subhanahu wa taala. Apa angkat meto tu makun repa ko mak bajaji semanna pak jei garude na genna pita e garude na genna kenyi ga maga sinang kamala buruk lo yawa sope silas tu ya se cakala. Sini na toma-toma malabiku. Terakhir makun reye matut mutamar ilarana kapacalana pongala taala yen artu makun re makkutukutue papole pakkasiwiang. Terutama makun re koloi botinge yero itu miro makwa deto gaga kue ya gaga itu miro makwa ro koloni botinge ma bedani tati arwa ele ma beda tati 10 napa jaji beda ma jilba na talu susung ang kamani ni warnai ma bajaju wajajuna talu lapi sanana rapi sempaja loro maka deni be lakena ma loni mas sempajang maka di bini mengaki pak nakade ma loni mas sempajang nakade mengaki pak mengaki mista mona sengnya dua jawa bedakenge nakade bapak maka di lakena menga na ya ma menga na lo suruh lu mas sempajang de umelo itu watakaleta tuna anandria pirana kana pongala taala. Sini na yena itu mi makoro de toga kue umiro seliwar ro kampukuro ya sini ya biasa makor jamaah dimuliakan Allah makutu-kutu papole pakkasiwiang bala makade pak tunjukkan lalu masih mana nakade loyolin jolo pak sana labai bapak na loyolo masih menonton sinetron imun rialena sini na tomato malabiku sula surah malabiku yang kaya masih pengallahu subhanahu wa ta'ala. Hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Reke-reke memen nyaleta timba-timba memen nyaleta riolo de napa na timbangi pengallahu subhanahu wa taala. Reke-reke memen nyaleta riolo de napa na rekengi pengallahu subhanahu wa taala. Nasaba angkanang kamatu sewa wattu sininna rupa tawe na pulewi dekah. Nasabak magai yero watue terjadi musim kemarau angka makada 40 tahun na musim kemarau anto makada 30 tahun na musim kemarau. Bayangkan pak ko musim kemarau marako manang yero di nagaga namulilai marako to yero watue namulilai marako to yero watue nariko terjadi wi musim kemarau. Pernah dalam sejarah masana Nabi Yusuf alaihi salam pura terjadi musim kemarau. Siat tahu musim kemarau serang selama 7 tahun. Waktuna Nabi Yusuf alaihi salam 7 tahun serang. Bayangkan ni 7 tahun nai ko 30 tahun serang. Lillair wattu marakoni maka deni sahabat apakah ero di mandra semana dia Rasulullah maka de Nabi tedega gato teman rasa mericak manang maka de Nabi maka de sahabat aga na wedding ricaki kwero aga na wedding ricaki lillair wattu ya Rasulullah apakah we tanyana we dene gaga we lisa nalino digaga marakoni digaga apalagi bosi syukur ki di kobosi pak syukur ki ya itu nar biasa ro nape bosi de negara lo masigi ya magani ko bosi batu ni ya magani ko bosi batu ni ya nape bosi na kana ni kutu ai bosi bajapi syukur ko wemo na paturu pong Allah subhanahu wa taala magani ko batu na paturu pong Allah subhanahu wa taala maka disabai aga na wadingi pasalama kir watu ya Rasulullah aga na wadingi tanyana wae aja memang makan es buah-buahan tanyana ini gagah ya namo coto ya waktu itu nagagah makanya pemangu bi penitia mandi coto lo mimi ni mandi coto ya sebelum kami no kesempatan agama ne pele mati waktu pas selama ki mati waktu agama tu pas selama ki waktu bapak ibu yang dimuliakan Allah meloki misengi meloki insyaallah won dipema pi podaki matu aga di pas selama jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Tadampangi Kak Maraja nariko makasarala day ada-adaku ma rampi-rampi ngeki. Makum itu mir kasi istilah naro. Inaro paling meriawar kasi rosadakur. Apa iko dene iko meriawan ni dene nasu. Ya mesti lebasi. Ya tadampangi Kak. Ya koro ko masepala dai tadampangi Kak. Ya ko pelemiki mi TP mang ita bukai channel naro. Ananatar koro channel na Makalipu channel ya Makalipu alibu batasa ya. Waffaqana Allahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda wa ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul wa yattabi'una ahsana wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.